Hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah tadi sambutan oleh Bapak Kapolsek Kecamatan Liliriaja. Kepada Bapak Kapolsek kami ucapkan banyak terima kasih. Selanjutnya, sebelum kita mendengarkan tausiah yang akan disampaikan oleh Al Ustaz Kiai Muda Haji Usman Fatihah, terlebih dahulu kita akan mendengarkan dulu Kiai Muda Usman Fatihah Ciri atau putra dari Pak Al Ustaz untuk memberikan tausiah pembuka pada malam hari ini. Kepada Ananda dengan hormat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kita semua adalah anak cucu Adam. Pantaslah kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-muslimu akhul muslim," yang artinya, seorang muslim itu bersaudara dengan muslim lainnya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat senang melihat hambanya yang suka saling tolong-menolong dalam kebaikan dan takwa. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala melarang kita tolong-menolong dalam perbuatan dosa dan permusuhan. Di dalam Al-Quran, surah kelima, yaitu surah Al-Maidah, ayat 2, baris paling bawah sebelah kiri, halaman 106. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Sadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kalau kita menolong yang lain, kita harus menolong karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena segala sumber kebaikan berasal hanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, marilah kita bersama-sama mendengarkan tausiah yang insya Allah akan disampaikan oleh Al Ustaz Kiai Muda Haji Usman Fatihah, S.Pd.I., M.Pd., Pembina Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang, Kabupaten Wajo, sekaligus selaku dai pada acara siaran Cahaya Hati di salah satu stasiun TV nasional, yaitu Antv. Kepada Al Ustaz dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idz qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'izuhu, ya bunayya la tusyrik billah, innasy syirka la zulmun azim. Yang saya hormati Bapak Kapolsek, Bapak Andi Alimuddin. Kenapa tahu namanya Pak Ustaz? Tadi saya baca waktu beliau sambutan. Yang saya hormati seluruh pegawai Kantor Urusan Agama, pemerintah desa, ibu-ibu majelis taklim, juga teristimewa pemerintah kecamatan, serta hadirin hadirat yang insya Allah semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kita bersyukur masjid ini sangat indah. Saya teringat dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man bana masjidan banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi bangun masigi, majeppu ribangungengngi matu bola ri lalenna suruga. Alhamdulillah. Makanya matu lesuki, Bu, kumana ki masigi. Siapa yang bangun masjid? Kalau kita tidak bisa membangun satu masjid seperti ini, maka kita bisa termasuk dari orang yang membuat masjid itu ramai. Misalnya pengurus LP2A, tiap minggu nolliki massafari, mereka termasuk bagian dari yang membangun masjid. Nasaba alena molliki, alena tampaiki untuk jokka mabbere jama, termasuk Pak Kapolsek yang selalu hadir. Sedangkan Pak Kapolsek hadir. Betul. Makanya mestinya semua satpam juga hadir. Ya. Siapa lagi yang membangun masjid? Mereka yang hadir salat berjamaah. Termasuk idi maneng, insya Allah. Amin. Makanya Raudhah yang ada di Madinah. Ibu pernah ke Raudhah di Madinah kan? Pernah ke sana kan? Mau ke sana? Mau. Juga nih. Padui. Engka padui naseng Pak Kapolsek. Tapi berapa banyak orang, yekko totota mettoha, insya Allah. Ada orang dikasih, kemarin saya halal bihalal di Turungan Lapae, SDN 42 kalau tidak salah. Seorang muridnya kasih gurunya umrah tiga orang. Alhamdulillah. Jadi to melo dama dibawa, nengka to malaki hadiah. Insya Allah Pak Kapolsek malaki hadiah, makkeda nigi jamaah safari matinulu mabbere jama, de nengka na alfa jokka massafari, tuli tudai yolo massafari, walangi umrah. Insya Allah, makkabettanni lo yolo. Kalamanna nanoko lake, "Nagattiko, gattiko, mage lokka moro seddi." Ya. Nah, ini yang dimuliakan oleh Allah. Raudhah yang ada di Madinah, dalam sebuah riwayat, itulah nanti raudhah yang paling indah di dalam surga. Kenapa? Karena raudhah yang ukuran awalnya adalah 15 kali 22 meter, itu adalah tanah yang dibeli oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dari dua anak yatim, lalu diwakafkan menjadi masjid. Maka berbahagialah orang-orang yang memiliki tanah, lalu dia wakafkan menjadi masjid, lalu dibangunkan masjid-masjid, karena di sana sudah ada raudhah yang menanti, di mana raudhah yang paling indah dan akan bersama dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah. Tema kita kan halal bihalal bersama dengan mahasiswa. Ya, saya lupa tadi sebut mahasiswa. Ya. Kalau kita membicarakan halal bihalal setelah Hari Raya Idul Fitri, Bapak Ibu, tentu maknanya adalah saling memaafkan. Tapi kira-kira, Bu, engka moga taruntu lettu essoe, depa nasiwada mabbali bola? Engka mopa ga? Dega cocok. Engka atau de? Engka. Tegi monro? Aja na ipau. Aja na ipau. Jadi orang sering bicarakan halal bihalal, tapi mega mopa massilessureng de nasiwada, mabbali bola de nasiwada. Bahkan ada orang antara dia dengan orang tuanya de nasiwada. Bayangkan, Bapak Ibu sekalian. Dan itu banyak kejadian. Suatu ketika ada teman yang cerita, dan dia adalah selaku pelaku orang sebuah organisasi yang memberi bantuan. Engka seddi tomatua. Na iya tomatoae maladde marenni-renni terri ri wettu rialenna Indomie, rialenna bantuan, magi taterri, iyaro paterrika, maladde uwengngerang anakku. Magi memang anakta? Anakku alhamdulillah, tau sogi, mattingka bolana, cantik benena, engka otona. Na iyekia nasaba nacaccaka manettukku, nassabari napadangi lakkainna, na iyaro lakkainna anakku, nassuroka madde pole ri bolana. Gangkanna makkukue, akko mana rebba-rebba seddena wiring bulu e monro. Bayangkan nih. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Detto gaga to benci matoanna koe. Hah? Kekapal. Ye kongka koe he, lesu ko melo addampeng. Aga mutajeng namu de musiwada matoammu. Aga mutajeng. Macce kutu Pak Ustaz, malemma mani mufau. Nabenningi iko kapang pamatoiwi, namo kapang iko benci toi. Taliwa-liwa toha tu matoammu. Totomu toha tu. Tapi bukan berarti selaku anak, namo maga ja'na. Sala bage waramparangngi, iyarega maja timu-timui, iyarega mabiasa mekki tuli nacarita, elona ria. Selaku anak menantu appedeceng koha. Na iya appedecengnge lesu ri, de nakura iya tu. Biasa gitu makkeda, "We, rogi-rogi ka mebbureng ko sanggara." Tuli tiro ko ele-ele sanggara, ternyata mubenci moka, de narogi iya tu. Tidak ada yang rugi di mata Allah. Tidak ada yang rugi bagi mereka yang beramal karena Allah, karena setiap hari, setiap waktu, setiap detik, malaikat sudah mencatat itu adalah kebaikan. De'ga roginna. Nah, inilah pentingnya. Maka Luqman Al-Hakim, Bapak Ibu sekalian, adalah seorang bijak yang namanya ada dalam Al-Quran, yang sering kita baca dengan surah Luqman. Ada beberapa nasihat yang diberikan kepada anaknya, nanti juga ada kaitannya dengan orang tua. Yang pertama adalah, "Wa idh qala Luqmanu li ibnihi," ketika Luqman berkata kepada anaknya, wa huwa ya'idhuhu, dia lagi memberi pelajaran kepada anaknya, "Ya bunayya, wahai anakku, la tusyrik billah." Aja lalo padduai Puang Allah Ta'ala. Inna syirka la zulmun azim. Karena syirik itu adalah kezaliman yang besar. Saya yakin narekko jamaahna LP2A, de'na gaga mappaddua, betul? Oh, Ibu. Biasa mopi ga runtu tau massoro-soro ko saloe? Aga nasoro? Lofi. Yekko lofi nasoro, de'ga masalah. Nasaba mage? Akko de nasoro, de nalari tu. Tapi aga biasa nasorong, Ibu? Baki, aga pi? Otti, aga pi? Tello, aga pi? Alosi. Ota. Niga nasorongeng? Paddoja sorongi, niga nasorongeng? Utanengga lupa. Niga nasorongeng, Ibu? Punna waiye. Nah, yang membuat dia salah adalah narekko de musorongi, lempa amani. Apalagi kan terjadi banjir kan? Narekko de musorong, lempai. Inilah yang merusak akidah manusia. Niga pabole bosie? Oh, Ibu. Niga pabole bosie? Puang Allah Ta'ala. Niga paja bosie? Niga palempai? Maka boleh musorong. Aga yaseng. Magi musorongengngi koro? Yekko lokke pale, Puang, tennapodo. Yaitu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narekko nonno bosie, aga nabaca, "Allahumma sayyiban nafi'an." Eh, Puang, pancaji bosie. Bosi makkeguna, bosi mabbarakka. Istilahnya ko massoro-soro. Ina tu idi umma sellengnge mesti tapahang iyaro bahwa la ilaha illallah, de'gaga parisompa, makkebettuangngi de'gaga mabbere dalle, de'gaga mappalasa, de'gaga mappamate, de'gaga mappattentu ri lalenna Puang Allah Ta'ala, akkoniro mesti icoddo full. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa mopi lo massanro? Masolang, no? Ah, utaneki, utaneki. Tega maladde tapercaya ri dua tau. Dua tau. Seddi to panrita, dua sanro. To panrita. Magai nasaba panritaewe warisi'na nabitta. Tapi narekko engka masalata, niga tajokkai, sanroe atau panrita? Jadi lemma'na je lesse. Coba ni mita lemma'na lesse. Makanya makkukue narekko loki mancaji caleg, aja namu tapperi kasi idi mitu. Idi'na ucoddo ai aja na mutepperi. Sedangkan to panrita natepperi, tapi narekko engka masalahna niga najokkai? Sanro. Namakkeda to Nabitta, "Man, nanigi-nigi ata polewi arrapan, sanro patteppu-teppue, naita pajjaritta ko wita lasammu, bali bolamu pakenneko." Apa sisala siki. Ye ko wita jarimmu, engka nenemu de nengka musiarai. Aga urusanna to mate lo lasai. Ye ko wita jarimmu, engka anakmu mallaja de nengka murusi, aga la murusi. Tadi metto gaga. Narekko makkoro carata arrafan, fasalahu an syai'in, nakkutana seddi sewwa-sewwa. Fasaddaqahu, napercaya, lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman, pura de'na tarima sempajanna selama 40 esso. Di hadis yang lain, arba'ina laila, pura de'na tarima sempajanna selama 40 wenni. Jadi, mabiasa narekko engka masalah pakkue dibahas, biasa maceta, Bu. Magi na macai, Pak, matturung-turunganni napegau, tapi yekko macaiki na de tappikkiri madeceng, masolang ki esso ri munri. Inilah pesan Luqman yang pertama, ya anak, la tusyrik billah, aja lalo na mupaddue Puang Allah Ta'ala. Oh, Ibu. Makanya na tuli ibu molli. Na cawe-cawe na bapak e. Nasaba megangngi makkunrai, makkunrai lettu saliweng. Alhamdulillah. Uruwa'na iye masigitta de nagale, betul. Lettu parkirangnge yolo. Ibandingkan jamaah burane makkunraie, mega mui makkunraie naiya burane. Bennengngero ibu pada tollimana lakketta tama cocok nasengnge Pak Kapolsek rona. Benne tollimana lakketta tama kue napanno masigi, alhamdulillah. Tapi napamonra pole lakkenna. Betul, Ibu? Mamonra pole ki lakketta. Lo bega male? Hah? Oh, sebagian di rumah, sebagian tuh maccue kue. Oh, ada. Oh, ya betul. Ada masjid di dekat rumah, cocok. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, itu yang pertama. Yang kedua, nasihat Luqman Al-Hakim. "Wa wassainal insana biwalidaihi." Allah telah memerintahkan kepada kita manusia untuk berbuat baik terhadap ibu dan bapak. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, indo'e tampuki lemah di atas lemah, wa fisaluhu fi amain, lalu dia menyapinya selama 2 tahun. Iyanae nassabari Bapak Ibu, idi ana'e, de siseng nawedding nato madoraka ri to dua pajajiangnge. Indo'e tampuki, ibu mengandung, melahirkan, menyusui, tellu-tellunna de nulle pegau'i buranewe. Betul, Ibu? Makanya ko manoko beneta alena mani bawang. Aja na murusu. Bukan iyaro mengandung, melahirkan, menyusui. Makanya, paresse babuanna indo'e ri anakna luar biasa. Karena tali ari-arinya tembus dengan ibu kita. Aga nanre indo'e, iyato nanre ananae. Saya ingin mengungkapkan, Bapak Ibu sekalian, sebuah kisah dari Uwais Al-Qarni. Iyaro Uwais Al-Qarni adalah seorang pemuda nakenna lasa penyakit kulit, mappunne indo, indo'na macuani dan lumpuh serta buta. Narekko mappunneki indo buta lumpuh, berarti maladde batena jagewi indo'na. Napanre natempu, naurusu napaccingi, napaselle wajunna, itulah Uwais Al-Qarni. Suatu ketika Umar bin Khattab datang kepada Nabi, "Ya Rasulullah, ello doangakka." Makkeda pangulutta, makkeda Nabitta, "Wahai Umar, aja na naiya mello doangakko. Tapi narekko siruntukko matu seddi kallolo, asenna Uwais Al-Qarni, suro lalo iyaro tauwe mello doangakko." Berarti iya tauwe tania tau biasa, Pak, Nabitta na makkeda. Niga iyaro Uwais Al-Qarni, ya Rasul, nanti kau akan dapatkan tanda putih yang ada di telapak tangannya. Iyaro matu usappa tanrana. Nah, iyaro Uwais Al-Qarni, iyaro, niga asenna, Ibu? Niga asenna rona kallolo? Uwais Al-Qarni. Uwais? Uwais Al-Qarni. Iya. Nah, iyaro Uwais kallolo maladde matturu ri indo'na. Batena najagai, naseddi keinginanna indo'na macinna melo menre Mekkah. Eh, anak, soppoka menre Mekkah. Kan dari Yaman, baru berangkat ke Mekah. Tapi ko carana melo irengngi iye kasi'na, ternyata iyaro Uwais Al-Qarni adalah seorang pemuda yang miskin, yang fakir, gangkanna melli sisengngi sapi, iyaro sapiwe nebburengngi kandang ri yase'na bulu'e. Nainappa iyaro nassapinna ele karawing nasoppo renge napenre bulu'e. Makkeda maneng tauwe, ujangenni Uwais, manengka mana kandang iye buku yase'na bulu'e. Pada sitongenna, de nissengngi tauwe makkeda meloi latihan rengei matu indo'na menre Mekka. Sampai berbulan-bulan matedde'i ototna, maloppo toni sapie mencapai 100 kilogram, mulle mopa makkai menre mallolesu kandanna yase. Gangkanna mawatang tongeng makkai renge indo'na jokka Mekka. Najokka tongeng na Mekka narenge indo'na. Biasa mogi ku tarenge-renge indo'ta ibu. Oh, ibu. Ada orang sakit, nakenna stroke. Dia cerita sama saya, iyaro maladde patarikanna. Nasaba egana mua anakku, bahkan engka otona, tapi iyaro patari-tarika nasaba narekko meloka jokka mapparessa ko dottoro'e, jokka rumah sakit, de' mana gaga anakku melo mantarakka. Terpaksa mabbebor maccilaleku, nentuki rumah sakit antri dokke etta, nasaba mega to mapparessa. Oh, tarrisi marenni-renni nasaba wita tauwe ijampangi ko anakna. Engkani anakna tinro, engka anakna pessa, engka anakna tempu, engka anakna monrangi. Tapi terri marenni-renni ka nasaba mage de'ga jampangi ka padahal sagi mua anakku. Ajana perlunna ibu e, ko engka tomatoatta jokka-jokka ko je mitai. Lalu-lalu bawang ko tomatoanna de' mana nacilling-cilling. Manre nyameng ko bolana, awwe, indo'na manre kasi temmakkanreang. Betul, Ibu? Apalagi pura kejadian, engka anak-anak mancaji kepala, aja deh, tapi makkeda kepala. Apa mega kepala? Kepala bagian, kepala desa, kepala dinas, kepala, kepala, mega kepala, kepala madrasah, kepala sekolah, imam, semua. Pokoknya mega kepala. Kepala ya tahu. Itelponi ke indo'na, "Eh, anak, lesuko matu pole kantoro'e, allinga mana oti dua seppe macinna indo manre sanggara." Wai, cinampe indo siaga mana allinna tu. Apalagi ko pakkapolsek, alli oti na gampe tu 2.000 rupiah, 5.000, cinampe mega dina pakkapolsek. Betul? Kepala. Akhirnya, cinampe indo, lesu, Pak. Lesu pole kantoro'e, leppang melli oti dua seppe. Tapi sebelum natiro indo'na leppang mappaselle ko bolana, iruntu abu ko benena. "Hei, niga suroko melli oti?" Najello lakkai. Tanrana tania pole lili riaja. Benengnge pole lili riaja tentu makkeda, "Deng, niga suroki?" Wih, lebbina tu lili riaja. "Niga suroko?" Tasila lakkai. "Ndi, nasuroka indo melli otti, macinna manre sanggara." Aga napadangi lakkena, "Deng, uppa-uppanna mutira indomu otti aja mulesu." Pajeni. Bene bangsane cocolani sanggara. Maksudna ottini sanggara. Talliwe-liwe utu. Iyena mega kajadiangngi. Anana ipassikola matanre sikolana gangkanna punna bene, tapi nassabari nacacca indo ambo'na gara-gara benena, akkaritutuko. Alqamah sahabat Nabi, sibawai Nabitta massempajang, berjuang dengan Nabi, tapi ri wettu melo'na mate de' meppuada kalimat la ilaha illallah. Padahal yang datang Bilal, lalu kemudian Abu Bakar, lalu Rasul yang datang mentalkinkan, "Eh Bilal, eh Alqamah, baca la ilaha illallah." De' meppuada. Rasul kemudian bertanya, "Masih hidup kah orang tuanya?" "Masih hidup." "Panggil dia. Kalau tidak bisa datang, saya datang." Dipanggil ibunya. "Kalau kau tidak bisa datang, Rasul yang akan datang." "Biar aku yang datang." Datanglah ia. "Benar ini anak kamu?" "Benar." "Engka ga dosana?" "Ya Rasulullah, mapeddi atikku nataro to nanae. Wettunna kallolo de'pa nabotting, iyya maladde najampangi. Tapi sisenna pura pabbotting, benena mani tuli naurusu, nalufaina. Benena mani tuli nagandeng, ai, de' nengka najampaika. Mapeddi atikku, ya Rasul. De' melo maddampengi." Taddampengi anatta, iyako de' taddampengi, de' melo puada kalimat la ilaha illallah, de' melo maddampengi. Ko ciaki pale taroni, to mappaddeppung aju loppo, naitunu sisa anatta. Lebih baik api dunia yang membakarnya ketimbang api akhirat. Tapi namanya ibu de' natega, akhirnya dimaafkanlah anaknya. Setelah ucapan maaf keluar, Alqamah mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Jaji aja lalo tamadoraka ri indo ambota. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Iwenni lolongekki elli sapi 10 juta. Tapada mani lakketta, Daeng, alhamdulillah, masagena dalle ulengnge. 10 juta elli sapi wenni. Taroni de wala 3 juta feri kantongi untuk balanca ri lise bolaewe. Iyaro 7 juta alanni matoakku. Mappammula tu masih. Tule ko mappakkure. Pada salama. Detto nakkada ula-ula sekali-kali. Wekka limani idi suami istri berangkat umrah, alhamdulillah, we, de mana natengngerangi, we, matoakku penre toi kasi. Indoku amboku penre to, neko wekka lima no malo lesu. Na indo ambomu matoammu depa kasi nengka, nengka mo masagena pajokkai. Ayo. Massamakki matoatta igandeng. Niga na yolo, napasseddi tomi motoro. Detto na oto. Niga yolo igandeng? Idi atau matoatta? Coba nak mutaro. Aga naseng. Dena matoa. Iyanaro engkae jawabi. Oh, Ibu. Dua massamalo igandeng. Seddi motor. Idi ga yolo atau matoatta? Nah, idi pa yolo itanya. Ya, ko massamangi beneta sibawa indota igandeng, niga igandeng, indoe atau matoae? Indoe atau bene? Indoe. Kan masih gandeng dua. Seddi yolo, seddi monri, loni tika Pak Kapolsek. Ya. Tidak mungkin melo igandeng dua. Niga yolo, Pak, indota atau beneta? Indota. Anak yang berbakti tentu makkeda indo, tapi anak yang setengah berbakti mallapo ko benena yolo. Onro tauna. Dek, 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 ko teloraka gandeng lo indo, indo. Tapi ko de iko yolo, aga yaseng. Tapi istri yang baik tentu juga mengatakan, "Deh, aja na iya yolo mpatuju nengka indomu, mapella mani, bosiang mani alena na yolo." Dia yaseng mane tutto. Iyana he tau engke liri jaja. Iyana pada ko nigani teppu. Iyana bisa makkeda nigani teppu. Pabbali bola we, de nasiatte tomatoanna. Aga musappa? Suami tapi istri. Suami takut istri. Nabatena tu kasi indomu jampai ko mallingko waju wettu mubeccu. Awwe, istrika wajunna ko anakna macai ako indokna, kabe ceddi nanoko pappada nana indokna. Dan itu ada kejadian, iyaro indokna buta sewali matanna, gangkanna makkuliah sampai kecil kuliah, lalu kemudian berkata, "Eh, indok, aja lalo mengaku makkeda indokmu, indok, indok, indokku nasaba mage masirika, masola matamu sewali." Bayangkan. Sampai akhirnya menikah dengan seorang wanita, nasaba anak macca memang, pede lesso, pede menre dalle'na, pede makanja posisina, mega tamunna, ye tona lapong indo, ye nengka to polena anakna, massu to accado. Biasa ke runtu makkorba? Biasa itu. Tegi di monro. Alena to lo cado, padahal de to urusanna, de to bisa makkada-kada cerita nana, napoji to hati kado-kado. Na iya tona lapong anana, masiri narekko engka indokna kajo. Nasaba masolangi matanna sewali. Sampai akhirnya memuncak kemarahan, nasuro madde indokna. Adena. Bayangkan nasuro madde. Pole toni bene rasa cocok itu deh, suro memang madde, menta-menta loko suro bene jato je. Alena mau dimakkada aja, loko pakkoro indomu alena topa maneng kacocok ladde. Ini bahaya di bapak ya, macam massanggara. Ya, aja lalo ottinna mi sanggara tauwe. Tanya taunna, ottinna. Akhirnya apa yang terjadi? Nausir indokna. Tapi lapong indo riodenna pa nasare bolana anakna, dia tulis surat. Wahai anakku, alhamdulillah kau berhasil punya rumah, punya istri, punya jabatan dan sebagainya. Banyak orang penting datang ke rumahmu. Dan kau usir saya, tidak jadi masalah. Saya terima dan tetap saya doakan kebaikanmu. Kanjang indo. Tapi anak, riodenna pa usalewi ya boleh ukiraki surat. Magi na masolang matakku sewali anak. Wettummu baiccu, magguruko massapeda. Indo maccueriko massapeda, nasaba macinnako macca massapeda, nak. Gangkanna waccinroleko na iye wettummu massapeda. Kamu terjatuh dari sepeda dan sebuah benda tajam menusuk matamu yang menyebabkan engkau buta di waktu kecil. Loko massikola na nelle-elle ko sibawammu lesu terri ko, magi muterri? Nelle-elle matakku, Mak, nasaba degaga sewali, masolang sewali. Gangkanna indo de natega mita ko mappakkoro, akhirnya ibu pergi ke dokter, lalu berkata ke dokter, "Wahai dokter, weddigga kasi palettekaka matakku ri indo, ri anakku, nasaba de utega malleppesangngi anakku de nabahagia, nasaba masolang matanna sewali." Ipalette matanna indo'e lao ri matanna ana'na, gangkanna sukku ana'e, masolang indo'e, iyetoro nassabari nececce ko ana'na. Gangkanna nabaca suara terri marenni-renni lapong ana'na. Nasappa indo'na nasaba jokkani, ternyata metta nasappa naruntuk yang ditemukan adalah sekujur tubuh yang tidak bisa lagi bergerak. Mate indo'na nataro cekke mabbosi-bosi. Bayangkan, Ibu, namo maga cantikna benemu, mufakkure indo mufada salama. Betul? Tapi Uwais ada seorang pemuda yang kemudian setelah ibunya masih hidup, dia minta izin kepada ibunya, "Wahai ibu, loka messuruntu Nabitta." Maka indo enak jokka no. Tapi pas lesu ko matu lettu ko, agatti ko lesu mujampangika. Gembira Uwais, nasaba ero Uwais macinna ladde siruntu Nabitta. Gangkanna jokka, ne siruntu Nabitta, lettui ri bolana Nabitta siruntu Aisyah, de'gaga Nabitta, jokka mammusu. Antara dua pilihan, natajeng Nabitta lesu atau lesu ri bolana, nasaba engka indo'na mattajeng melo ijampangi, walau harus berjalan begitu jauh. Dia pilih pulang, tidak menemui Nabi karena ingin berkhidmat pada ibunya. Lesu Nabitta pole musue makkutana, "Niga engka to pole sappaka?" Namanya Uwais dari Yaman. Itu adalah pemuda yang tidak akan ditolak doanya oleh Allah karena baktinya terhadap ibunya. Iyanaro naisuroi Pangulutta Umar sappai ro nanae. Nasaba onro batena Uwais jampangi indo'na, nasompo menre Mekka. Enatu nampe di makkeda adanna to riolota. Uwe sitetti'na, susu sitetti'na indo'e de nulle mpalai, namuni isoppo wekka pitu menre Mekka. Susu sitetti. Na iye dena sitetti inyoro. Siattommu nyoro Muhammad tangnga benni tangasso. Aga kira-kira namu nyoro tu. Nasitetti bawa de nulle mpala, apalagi de nasitetti ni. Orang biasa, tidaklah istimewa. Dia hanya penjaga kambing ternak kita, unta ternak kita yang akan dipakai dalam musim haji. Makkeda Umar, "Ollirekka." Yolli Uwais, majjama-jama. Niga settana? Abdullah. Asal mana mau iya Abdullah to sekku, biasanya Abdullah, Abdullah hamba Allah. Karena orang Arab kalau mengatakan Abdullah, semua sama hamba Allah. Tapi ketika berjabat tangan dia lihat cahaya putih, tanda putih, inilah Uwais. Lalu dia bertanya, "Enak, jujur, niga semuna?" "Saya Uwais Al-Qarni." "Ah, iko lo usappa, sikak no." Makkukkue, pasenna Nabitta, ko siruntukko ka lo yaseng Uwais, suro mello doakko. Iyana pentingna Bapak Ibu mello doangi padatta rupa tau. Jangankan Nabitta, Umar bin Khattab mello isi ko Nabitta, "Ya Rasulullah, meloka jokka umrah." "Alhamdulillah, saya izinkan kamu. Wahai Umar, jangan lupakan nama-namaku dalam doamu." Bayangkan Nabitta makkeda. Manessa Nabitta ko melloi pasti diterima. Tapi ketika Umar akan berangkat umrah, makkeda Nabitta, "Eh Umar, pattama lalo asekku ri lalenna paddoangeng-paddoangemmu Umar." Ina pentingna musim haji to, engka ga keluarga tau menre Makka e. Bali bola si kampong, jokkaki matu mesiruntu bici. Aja takkeda cere. Beddak keli. Beddak keli, rencong Elizabeth, awi, manengka mappakkoro je mubicika bali bola. Detto je nappasang, tapi engka tu nasenna ko anu e. To majjama-jama tona, ero ko to majjama-jama mallise pajjama. Ih, kamaccil. Itimpa 200, iya nappa pusing tau jokke Makka. Nasiaga bali bola malai maneng kiro 200, 300, ina ripikkiriki lettu aga nawellingang maneng ko. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Kira-kira yekko engka sikampota menre Mekka, na detto gaga nallingki aga-aga, detto na makalalle pappeneddita. Magi na de nakompak? Ulangi. Yekko engka bali bolata pura tajokkai, tajama-jamaki, naluru menre Mekka, de' mana gaga nallingki agaga, de' tona makalale pappeneddita. Naluru sawali bolewe engka nalek bowong, idi de' gaga nalekki, de' tona makalale pappeneddita. Pammulani. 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 Apalagi narekko kanangngi nawereng, kiri nawereng, idi de' nawerekki. Ah, iya tu tanya dalle. Yekko ina tu prinsipta amanni. Tapi matu penerita. Iya mo mega we magangngare tu. Ah, iya perlu keikhlasan, Bapak Ibu sekalian. Makanya biji. Nah, ini pentingnya doa. Akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengizinkan Umar. Wahai Uwais, doakan saya. Nabi makkeda, ko siruntuko kalloloe, suro melo doangko. Makkeda Uwais, "We Umar, kamu khalifah, sahabatna Nabitta, iya'mi wedding suroki melo doangika. Niga kasi iya e?" Batena mappakatuna tauwe. Akhirnya makkeda de, Nabitta makkeda, "Elo doangka." Purana elo doangi, aga naseng Uwais, "Wahai Umar, aja lalo tapapowi makkeda Nabitta suroki melo doang, melo doangki. Aja tapadangi tauwe." Bennengngi bangsata iya kalebihan mappamula makkeda ki pada maneng teka maneng kalau makkura, suro maneng ki jokka kue, tiwi gola kasi tellu ba. Nah, pokokna, elo, pokokna tu melo ki hayaseng. Betul. To jokka botting pangka undangan we, lemuna nyawana napotuda, iyase bali bola tuda yawa ki, macakke-cakke si pappeneddinna. Mana ka pappenedding tu macakke. Makanya tiwi ko pemanas. Baradeng tu macakke pappeneddimmu. Tuli lomani ya dihormati, tuli lomani ya patudai yolo. Hadirin dimuliakan oleh Allah. Ternyata siapa Uwais Al-Qarni? Dia tidak mulia di hadapan manusia, tapi dia mulia di hadapan Allah. Dia adalah mulia bagi penduduk langit. Ternyata Bapak Ibu sekalian, wettunna mate Uwais Al-Qarni, wettunna melo icemme, tappa mega to siap cemme. Na degaga to missa makkeda pole mega maneng tau. Wettunna melo iwalu, tappa mega to walungi, dega missa makkeda pole mega maneng ye. Wettunna melo ikai kuburna, tappa mega to nonno makkai kubur, pole mega ye. Isempajangi mega tau, orang tidak tahu dari mana ini. Sampai dimasukkan dalam liang lahat, egana to siap untuk panonnoi jasadnya. Dan orang pada heran, siherang maneng bali bolana Uwais Al-Qarni. Heran, pole mega maneng ye. Ternyata semuanya adalah malaikat. Baru orang tahu, ternyata Uwais Al-Qarni icapa-capai selama iye. Ternyata Nabitta mappasa itarima paddoangenna. Bennengngero metta nanisseng penduduk e, esso-esso jokka makkeda, "Elo doangekka apa itarima paddoangemmu iko." Iyanatu nappi Bapak Ibu, de'no nicapa-capa padatta rupa tau. Engkana mafeddi mita, suro melo doangko, niga namissengngi to itarima paddoangenna. Makanya anak-anak ko sikola we sielle-elle, aga di mana bapakmu? Paggalung sando. Paggalung, pada piolo. Aga masuk, ucapa-capa paggalung. Aga manre sabar, loko de manre ko de paggalung. Ucapa-capa paggalung, nasai pa aga nasa, sasupiri oto. Yolo, yolo, woli. Aga masa, loko capa-capa supiri oto. Pole beko, pole Bone. Aga mola Bone lokkoe, sama moto ka. Oto aga, oto sewa. Loni de na moto e. Kayu capa-capa supiri. Aga di mana iko? Asa, pangala bale ko tapparani, pallanra. Ai, madodo na saya, yolo, yolo. Aga masa, muangga madodo pallanra. Kira-kira malunra kan anremu manre na deko-deko bale na seddena malunra. Maka mucapa pallanra. Jadi de gaga wedding ricapa jama-jama ri tujunna jama-jama halalae. Sawe kasiya jama-jamanna amboku mabbengkele'mi marota jarinna. Tapi massempajang mana? Massempajang mako, alhamdulillah. De wedding capa itu. Nasabari makanja otoe, nasabari to mammotoro, engka pabbengkele'e murusi otota sibawa. De wedding capa. Betul, Ibu? Betul. Seddeka jama-jamanna kasi amboku iya, nasaba malasai. Paddoangenna to malasai. De wedding capa. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi halal bihalal intinya cuma tiga. Terakhir apa? Tamatoni sah. Nomor seddi, nasaba Nabitta, "Salasatun min makarimil akhlak," tellu ampe makanja. Nomor seddi, "An ta'fu amman zalamak," addampengi to engke gobbawako. Iyana pentingna halal bihalal, Ibu, yekko engka to tappasala ridi, addampengi dosana. Macca ko tu, Pak Ustaz. Addampengi, addampengi. De'na musita. Sita lalo ko ha. Aja lalo tu limpo biar makkeda de'na musita ko iya mani, de'na musita. Sita lalo ko. Sampai bega kira-kira na de musita. Apa yang kau tunggu sehingga tidak memaafkan? Iyaro engka mala hakna tauwe, palesu. Makanya narekko halal bihalal, SMP, SMA, sering saya katakan yang paling penting dihadirkan adalah ibu kantin. Iyaro pabbalu bemper yolo ko sikolata. Mesti mupahadir, umpamane, wettutta riolo SMA, SMP, mabiasa manreki sanggara lima, seddimi waja. Nasaba iyaro pae gemmo. Gangkanna mancaji siddi, siddi mi anre. Tapi sitongenna patama. Biasa kan mappakoro pariolo? Biasa. Ah, iya, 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 iya. Jadi mesti tasappai pabbalu sanggarae wettutta massikola. Baik, Pak Ustaz. De wisseng makkeda tege sappa anakna. De wisseng makkeda engka anakna, de to wisseng makkeda tuo mopi ga atau di mana alamatnya. Regeng sanggara pura manre, nainappa mukali allinna sanggarae, nainappa massumbangeng ri masigi'e atau ri madrasae, niat pahalanya untuk pabbalu sanggara. Mappammula itu masela. Apa mappammula tellu taung SMA Muhammad esso-esso. Esso Aha bawang na de nappakkoro nasaba libur i tau. Nah, kan itu tuh, mappammula tu. Apalagi tanana te ruangane palesu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Iko mappabbotting tauwe biasa kata ala beppana tena tappa pau. Oh, detto. Ya, engka biasa uruntu jamaah dari kebun kurma, tapi bukan jamaah yang saya bawa. Tania saya bawa, tentu saya ketegur. Dia tanya, "Berapa rial ini kurma?" 60 rial, 80 rial, 70 rial. Setelah kasih kilo, ale kasih kilo. Mabbokona fangalle lo mala timbanganna, tappa male nakau iyaro naik nappa battang kota sana. Pak Ibu, biasa tiga makau. Oh, dia turun kan? Nakau, bennengngi jamaah yang saya bawa, tentu saya tegur aja mau pakai. Ternyata nakau, imagi nakau. Dena merasa tidak dilihat. Padahal nakau nulle 10 biji nala. Iya ko Puang Allah Taala melo palaki nulle tadde ko porota. Coba, aja lalo. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, inilah pertama memberi maaf. Yang kedua, wa tu'tiya man haramak, memberi kepada orang yang tidak memberi. Ko engka makeddi ko idi, idi tosi mabessa ko alena. Bali bolata taliwa-liwa keddina, iko ja ko malakka, iya pa malakko. Bali bolata mappabotting dinundaki, idi mundangi. Mappegoi bali bolata, nabattekkang sebelah kanangnge bembe, idi lalo-lalo bawang mi mana naleppang, ayo ko mappere to jaki idi sisa malangi. Aja takkada ko ciaku iya cia to. Nah, majamana prinsip ero aja. Ero makanja alento bali bolata. Ya, Bapak Ibu. Bali bolata kanangnge makeddi, bali bolata kiri mabessa. Tega ero tali burung kota, kiri mabessa atau makeddi? Mappammula tu mappile-pile. Mestinna aletto makeddi, aletto mabessa. Supaya narasakangi makkeda, ternyata narekko to diwereng, makanja ladde pole. Makanya biasa pau, ye kongka bali bolata pabbalu lipa, sepponi to mabbalu lipana, makkaru-karu lipana ko bolana, na de mana nengka nawerengki lipa, padahal mabbali bolaki, idi sisa jokka pasae melli lipa. Nappa jokkaki bali bolata, sidakke lipa. Tabe bungaji ke lipa kusidekkei. Manengka niko sidekkei karena pabbalu lipa ka. Justru enaro nappa kusidekkei nasaba idi utajeng mabbere na degaga iya sisa mani. Sisa mani. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah, yang ketiga adalah wa tasila man qata, menyambung silaturahmi kepada orang yang memutuskan. Iko engka pettui, maka kita yang menyambungnya, maka itulah hakikat daripada halal bihalal. Masih banyak yang perlu saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian, tetapi waktu yang tidak memungkinkan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan rahmatnya buat kita sekalian. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.